Kardom Karbi Anglong, aphrangsi kadokave nanglitum subscriber atum aphan sitame chorolo. Bang phokep ilitum subscriber leponlo. Lasi ilitum bang pharo isi subscriber kelongji aphan ilitum bor-ipon nang. Lasi nanglitum sitame subscribe krelang atum aphan sitame choningrilo, nanglitum subscribe iktha. Neli bangso channel jongsi mesen pen ale do putangte neli bang aphan la-anse kerap pon thekji aphansi neli matha ponlo. Lasi pini ilitum chethan nam sinang, monit atum aphan kosonsi pakroi thekji ma, mate monit atum aphan kosonsi bai thekji ma. Dale Carnegie labangso akitap along toklo, alangli ning kedok ason lake strawberries lapente cream. Bonsitame alangli pilo, alangli ok kepari dam ahut alangli pilo pon ke, alangli ke pholong lapente hilong si pon. Athe mane alangli chinilo, alangli ning kedok ason pon rong te ok pari hilong ke lake ok kechochelo. Lasi son thakthak si alangli pulo, monit atum aphan sitame ili ning kehang ason ke pon rong abang kechokchelo. Hala bang aning kehang asonsi ilitum pon nangpo mate papleng nangpo. Dale Carnegie alangli pulo, monit atum interest ke lake amethang aphan. Neliphan ta kali, nangliphan ta kali, amethang aphan. Interest mate ninghang dei. Alanglitum kematha ning kehang ke alanglitum mena mena aphansi ninghang. Lasi Dale Carnegie abang pulo, ilitum methang aphan chematha thera bang aphan matha sinang si pulo. Bang bar dam nang, neli interest ke neli methang aphan, nangli interest ke nangli methang aphan, halabangso amonit interest ke methang aphan. Lasi monit atum aphan pakroiji pulo tangte, ilitum kechingki chethan along sitame emethang aphan ke chethan pakomsom nangpo, ilitum halabangso amonit kopima interest alamsi chethan nangpo, lapen chingki nangpo. Ilitum isi atomo chethan nam sinang. Dale Carnegie alangli tipi. Alangli letter tokpiklo, alangli osomar atum aphan bonsitame reply ave. Alangli kematha sungpiklo. Dale Carnegie abang pilo, alangli si letter toklo labangso a-letter along ketok kopilo. Kosonsi labangso osomar atum attention kelongji ma pu alangli mathalo lapen alangli pilo letter along ketok. Alangli pen an alamthe toklo. Lapente halabangso letter along alangli pilo ke kipudun ke, nangtum aphan inut along $5, $5 dei. Poisa nanglopo pusi halabangso a-letter along tokdunlo. Lapente labangso a-letter reply longledet ma, puthot reply longloklo alang. Halabangso osomar atum pilo dei reply nangkelo ke, natlo poisa ke ante. Dale Carnegie abang bangso a-letter along poisa kepidunde, a-letter si tokdun chot je poisa nanglopo pu. Bonsitame poisa loledet ajok halatum pen a-reply longloklo. Lasi alangli chinilo, monit atum a-interest ilitum chini nangji kopima, lapen halatum a-interest alamsi ilitum matha pensi klempon nangji. Lalo pute ilitum halatum aphan sitame kepakroi aphan sabo akejoi do. Isi atomo puthot ilitum chethan nam sinang, tim abang ke school kedun me arta lo. Lasi alanglipo alanglipei atum sitame alangliphan school ketoidunji aphansi chesiklo. Kindergarten dei, nursery school ketoidunji aphansi chesiklo. Bonsitame labangso aso kechirulok, dunde dunde pu kechirulok. Koson nangke alanglitum keklem ke, labangso aso aphan aning kehang pado nanghelang. Aning pahang nanghelang, kosonsi school padunji ma pu. Alanglitum mathalo, alanglitum klemponlo. Koson keklempon ke, alanglitum pilo, alanglitum kitchen a-table alongsi dei, finger painting pusi pulo, alanglitum ari chimun pen apu, aghor along a-table along sitame color pibom hibomlo. Ke bangso aso sitame thekdun longlo, neta nanghidunji, neta nanghidunji pusi pulo bangso aso tim abang. Ke alanglipei abang pilo pu ke, nang school dun nanghelang ke ante. Nang school dunde te labangso apot kosonsi kethekpo. Alangli tim angjirpi Lil pu do, lapente alangli ik sitame Bob pu do, Bob, Lil lapen alanglipei, alanglitum abang la color painting kuribom ahut alangli sitame participate dei. Color hidun ingtung duklo. Si pilo labangso next arni pilo alanglitum theklong tim abang ke alangli thudapik lapen alangli chair alongsi netansi apei abang thekdam longlo tim aphan. Arjulo, choilo nang ke ladak ke ingni joi ke, thudapret ke. Tim abang pulo, ne school phudundedet pu nele thurder uti pusi pulo. Lasi nanglitum penap apor sitame, mo-an apor sitame nanglitum bang aphan ison akam toi ingtungduk pulo tangte aphrangsi nanglitum mathatha kosonsi bangso asai paklem pangtungji ma pu nanglitum mathapontha. Dale Carnegie abang lam kethanji aphan isi hotel along sitame room entang do. Bangso seminar kebiji aphan alangli ticket sitame alangli jorlaplo. Apor nangli pudokdok ahut pilo, bangso hotel manager abang puke, non ador ateng pen 300 times ador bat-elo non bangso room kenji aphan ke pusi pulo. Dale Carnegie abang menmen alangli sitame monit okchot alangli sitame aning thi asonsi dolo, pusitame alangli mathathulo. Ne manager along dampo, neli chebong dam ke lake thangnat ta ale avelo pusi alangli damsi, ning thi damdesi alangli chingki chomlo. Kopisi bangso ador pabat pen kopisi ale doji ma, kopisi ale ave ma pu alangli agosong tok pamesi alangli hodai tekanglo. Bangso alo along pilo itok ke Dale Carnegie abang jongponlo, nangli neliphan labangso ador pen nangpibomlang pute neli bangso a-room sitame enponpo. Lapen de neli ajoine monit atum sitame dak vangpikpo, pen nangli hotel along sitame extra income sitame longponpo pusi. Bonsitame nangli la 300% ador pabatthu pulo tangte neli vangvedetpo lapen nangli bangso hotel sitame ke-selling mate income sitame komchetpo pusi haladak dokponlo. Dale Carnegie labangso manager aphan alangli thangnat akhengno sitame pupe. Alangli pulo, ahoklo, nangli dak hotel along manager lo. Neli jongsi manager pusonte neli sitame lason pabatji aphan ning hangji pusi alangli sitame pulo. Bonsitame labangso alo porhi thalo. Labangso alo porhi non mo nangning chekirla lote penap nangbirta noi pusi alangli tekanglo. Pilo next day, next arni ke puthot adap ke alangliphan birta dolo je 300% an ke pabat avelo, 50% anta choklo pusi halabangso manager birta pilo. Henry Ford kaningje alam neli labangso line porhi damlang. If there is any one secret of success, it lies in the ability to get the other person's point of view and see things from that person's angle as well as from your own. Ilitum jongsi success ar-i pulo tangte, ilitum halabangso amonit atum a-point of view akematha ateng pen ilitum mathadun thek nangji. Lapente ilitum akematha pen la pangbarsi ilitum isi decision en nangji. Alam abangke simple. Bonsitame 90% amonit atum ke pilo ili ning kehang asonsi abisi kepathe. Ili kopima nangji alamsi ningjeretpo, ining chepathi tapretpo, bonsitame halatum kematha ateng pen ilitum mathadamsi, ilitum ison bak aksai sitame ke-resolve mate solution ilitum kelongji aphansi ilitum matha nangji. Athema ilitum aphrang sitame chethanlo, monit atum ke amethang methang aphansi interest. Inut oso alam ilitum chethan damsi nang. Bangso oso an chochedet titi. An kechoche ajoine alangli chungkrengpiklo. Bonsitame apai apo atum pilo keklem ke laso ahut ke kangchekdun. Pi apotsi an chochedetlo nang, an chonot. Apai abang pu nangpo ke aning kethilo, nang la chochete nangphan nangrengso, nang kethenglo pusi. Kaike sitame apai abang sitame kangchek. Bonsitame labangso oso alam arjulo ma? Arjuje. Halatum arling kesar atum alam ke, view of point akematha ke labangso oso ke arju thekthelo, buji dam un-elo. Bonsitame apo abang mathalo, kosonsi bangso oso aphan aning pahang thekpo kepachoji aphan. Alangli theklonglo, bangso oso kejui dam ahut rong along inut aklom the-o oso do, halabangso oso mane labangso oso aphan chongthuipik. Labangso aklom kethe oso abang, bangso oso a-cycle thijokpo, amethang vek reret. Ke labangso oso abang chirupo, apai along chekatpo, ke complain po, pai nephan ke labangso oso ke cycle nangthijok amat amethang vekret. Lapusi alangli pai aphan sitame complain po. Labangso alam apo abang sitame theklonglo. Si labangso oso aphan aning pahangji aphan a-chance longlo. Kopilo ningje ke, ame alangli methang sopo aphan pulo. Po, nang jongsi labangso kesung pen chepajokji putangte nang an chopamenon, chojun pamenon, tangte nang bang thi-o pu ingtangpik pon ke mo nang chemar kot dun unpo pusi bangso oso aphan pulo. Ke labangso oso aning kehang ke hala henlo mati. Amatsi labangso oso laso arni pen ke an kecho sitame pangchenglo. Ajat han sitame kecho ma kecholo. Alangli ning along dokokpo je labangso oso aphan ne parem vekji pu labangso aning do pensi alangli kecho sitame chenglo. Lasi dak pulo Dale Carnegie abang ke ilitum kematha pen bang akematha ilitum pachemenei theklongji. Si apo abangke dak thekserlo, alangli kematha pen labangso oso aning kehang kopima alangli chinisi, alangli mathasi isi decision enlo. Athe mane labangso oso akam sitame chok nangji, aning kehang sitame papleng nangji, lapen apo aning kehang akam sitame pleng nangji. Monit atum aphan kosonsi amethang aning kehang pen paklemji ma pu labangso alam bangso chapter along thanponlo. Lasi labangso principle lake arouse in the other person an eager want. Bangso meaning ke lalo, monit atum aphan aning kehang aphrangsi ilitum ingthurtha, alanglitum methang keklem kangtungji aphan pusi labangso a-principle ke lasi jongdamlo. Lasi pini a-video abangke pu-an le ingtonponkokkang, puthot ilitum chetongthunang, nanglitum subscribe and like lapen share nanglitum kuri vektha. Lasi pini a-video abangke pu-an le ingtonponkokkang. Kardom.